2-ci rəd. Ataların basında bolğan körünüşlərdi. Sonra çürük. Qayatan basında ay gördüm. Ay aspanğa bulay köterilib başlatqan. Köterilib. Turdu töbədi. Sosun ata at üstündə otur ekin. Sonu gördüm. Sosun qay ata? Kırpay atan mı? Al bastayık, ayta veriniz. Salamatsızlar, bugün Tamız'dan 16'sı, 2020 yıl. Biz atağa ziyaret edip barıp kayttık. Menin atım Bibamina bolat. Men Ağordağa kelgeli birinci rett ziyaret jasap oturgan künim. Şıraqqa da birinci rett katısıp oturgan. Men barğanda birinci Qabanbay Batır babağa kirip şıkıp qaytar kezde Farizatanın qasında Kur'an oqqan kezimizde. Men aşık rozu heleti tüs gördüm. Tür gördüm. Jasıl tür, sönden sarı tür tüs gördüm. Содан кейін Ниязби атаға келгенде маған кіндік астыма ем түсті. Жүріп баратқан қайтар кезімізде басым демдеді. Ақ мүйізді әулие. Әулие атамызға барғанда менің асқазанымды қыздырып емдеді. Қайтар кезде тұтас арқамды сипап ұстып өткендей болды. Сөнке мына Орман би атаға барғанда қып қызыл, бәрі жер қып қызыл болып кетті. Қызғалдақ түс сияқты қызыл болды да. Сөйткен ашық жасыл түс болды да. Сол ашық жасыл түстің үстінде жаңа қызғалдақ түстер гүлдер сияқты болып, ноқат-ноқат болып түсті. Содан кейін Қырықбай бақсатаға барғанымызда Құран оқып отқан кезде, Нұрғиса Құлан оқып отқан кезде мен қолымды төмен қаратып жайып отыр едім. Екі қолымды ашып жоғары қаратты. Сондай бір күшпенен. Содан кейін қып-қызыл түс көрдім. Қып-қызыл түстер көрдім. Қызыл роза сияқты араласқан. Сөйтіп ашық жасыл. Ана жатқан кезімізде жерге жаттық қой. Сол кезде аспан қарап жатқан кезімізде қып-қызыл ашық роза түс көрсетті де, етбетімізден түскен кезімде жер ана ауыртпашылығын дала көрдік жаттық қой сол жерде. Фиолетовый свет түс көрсетті. Содан кейін Бердіқыл хан атаға келгенде Бердіқыл хан атаға келген кезде мен бір тегіс қызыл көрдім болды. Сөйтті. Мен бірінші рет қатысым. Рахмет, қабыл болсын. Әмин. Ал, бастай беріңіз, өзіңіз таныстырыңыз. Саламатсыздар. Менің есімім Нұртай. Сарыарқада Бесатаның басына осымен бірінші рет барып келдім. Ниязби атаның басында ең бірінші көрініс. Жасыл киген, алыстан жасыл киген дөңгелек шарп келді де, үлкейіп барып, сарыға айналып кетті. Осындай түс болды. Ақ мүйізді әулие атаның басында да дәл осындай бейне көріністер болды. Одан кейін Орманбек би атаның басында жаңағыдай жасыл түсті. Ақшыл киген жасыл түс. Кеңістіктің бәрін сондағы көрсетіп сары айналды, сары түстер болды. Одан кейін айды көрсетті. Полумесі дейді ғой, сол айды көрсетті. Енді Қырықбай бақсатаның басына келгенде онда ерекше болды. Өз жерде көп ата көрсетті. Түстер деген сондай әртүрлі ашық, қою түсті, әдемі қылып көрсетті. Ең бірінші көрсеткені жасыл өтті, сондай тығызды жасыл келген, ашық жасыл келген, одан кейін жаңағы дөңгелек жасыл қылып, сары қылып, фиолетовый қылып көрсетті, бордовый светтерін көрсетті де, ол жерде айды көрсетті. Ай бірақ та уже оң жақта былайынан шалқасынан жатты, толық қылып көрсетті. Әлгі ай біресе жасыл болды, біресе сары болды. Мен бір бақта былай жыланның басыма тұмсығын ғана көріп қалдым. Тұмсығын көрсетті де төбесінде бір сказкаларды ойладым, төбесіне кигенмін де.
Я сондай жалтыр деген сондай бар екен, тез соң көрсетіп кетті. Ну, жерде өте көп сондай мол не көрсетмен жүр көп сондай қалып, тез жазба бердім. Тағы да не көрдім мен жерде. А, да, сол жерде сосын кейін Мұратбек Құран оқыды атаған. Сол кезде бір үлкен жинағы қызыл түсті, қою келген қызыл түсті, түсті көрсетті де, әлгі барып, қоразға айналды. Қораздың құйрығы деген сөйлеп, мына жүндері бәрі, нелері бар, сонда әдемі-әдемі тұрып көрсетті. Бердібек қараматының басында, өз жерде енді жаңағы жасыл түсті, неше түстілерді көрсетті, бірақ та түстері сондай өтті-өтті ашы қойып, күшті көрсетті. Ondan ki bir көрсеткені болады ғой ма? Сатурн бақала шардың ортасында бір планета бар. Сол шардың ортасында сондай жап жасап сондай көрсетті. Осы жер анадан шығылған кезде ерекше болды. Ерекше болды. Сондай бір енді жеткізе алмайсың десе. Түстердің түр-түрлері өте әдемі болды. Сондай бір жақсы ғажап. Нелер болды, көріністер болды. Түсінікті. Аха, қабыл болсын. Күн басында ең бірінші екі көз көрсетті. Жайғана екі тоңғылы көз көрсетті. Одан кейін келді. Резкі дәл көз алдыма келді де, яғни инопланетаниттардың көздері бар ғой. Сондай бір көз көрсетті. Одан кейін бір жақ бетін ғана бір әйел адамның бар десем бе екен, әттен көздер көрсетті. Осы көздерді Құдай-а, білмеймін, сан көп күн мысалы екен, ата сол Құран оқып біткенге дейін, зікір біткенге шейін көрсетті. Бұл қай жерде? Бұл болды Қырықбай Бақсатаның басында болды. Сосын Бердібек Қанатаның басында кішкентай ғанадан деп дөңгелек, ортасында көз сияқты точкасы бар, содан біткен былай бір біткен жорғалған екен. Сондай, ондай деп көрініс болды. Сосын мен білсем деп едім, мына көзді неге көп-көп көрсетті, әртүрлі көздер көрсетті. Түсінікті. Аха, баста беріңіз. Мен атым Алтынай. Бірінші рет Бесатада мамыр айында болған, но екінші рет бабалардың басында осындай көріністер көреді. Ниязби ата кіргенде құлағым шулады, не берді, белгі берді, құлақтан берді. Қақ мүйізді атаның басына келгенде әдемі көбелек көрді. Сондай қанаттар әдемі, неше түрлі қызыл, жасыл, сондай көбелек көрді. Орманбет би атаның басында көп адамдар көрдім. Көп адамдар болғанда бұлай сым, сынның артында көп адамдар, тұрық кісілер. Сондай нелер, көп кісілер көрген сондай көрсете берді көп адамдар. Орманбет би атаның басында. Қырықбай Бақсы бабаның басында айды көрдім. Сым дедіңіз бе жаңа? Сым көрдім. Ол сым қандай ол? Не сым? Мандай. Бейнелеп беріңізші. Ана пеленге түскен дұрыс еді. Сондай сымдар. А, өйткені бұл мен сұрақ оны қойып отқаным, өйткені мынау Ақмол бар ғой, бұрын жүрі жақты ал жер болды ғой, сол. Сол несі, иә, көп адамдар тұр сымның артында. Иә, адам көп болды, сөйтіп көрсетті. Сосын мына Қырықбай Бақсы бабаның басында жаңа айтты ғой, ай аспанға ұшты, нық тұрып қалды төбеде. Сосын Қырықбай Бақсыны жылтың үстінде көрдім. Қазақша киінген. Сосын көп аталарды көрдім, қазақша киімдер киінген. Бастарында бөріктері бар, сақалдары бар. Сондай бір-екі бабаны көрсетті, қазақша киінген. Сосын не, қара қасқыр көрдім. Қара қасқыр көзі жанып тұр. Сондай қара қасқыр көрдім. Сосын мына түстер көрдім, жасыл, қызыл, осылай айналып тұратын, сары. Сосын ем жүрді сол бабаның басында, анағанда. А, не, хан бабамның басында болғанда ем жүрді, сосын Сарабай биата белгісін берді, сосын бақал мательдер келді. Болды? Түсінікті, көп рахмет, қабыл болсын.